Ujumbe uliotolewa na mwakilishi wa UNHCR hapa ni ujumbe Ubutumwa bwatanzwe n'uwaserukiye UNHCR hano ni ubutumwa bw'ibyo bashyizeko n'ibyo bemeranije impande zitatu. Aho rero tuba tuvuze leta ya Tanzania, Uburundi hamwe na HCR. Kubw'ibyo rero tubyakira uko, nanjye sinoshima kubisubiramwo. Ibyo nibyo twemeranije kugira ngo bishyirwe mu ngiro mu mpande zose zitatu. Ntitwigeze tubona ko hari impamvu zotuma mwebwe munanigwe gusubira muhira, na leta ziyunze ubumwe zirazi ivyo, yuko mu Burundi hari umutekano, hari amahoro, umutekano waratsimbataye mu rugero rwo hejuru cyane. Ibikorwa byo kugwiza umusaruro birabandanya mu gihugu cy'u Burundi. Jewe naragiriwe amahirwe, mu kwezi kwa kabiri naragiye, navuye i Bujumbura nca i Nyanzarake, i Manyovu, mu kugaruka muri Tanzania. Abantu baranezerewe, abantu baradandaza, bakora ibikorwa byabo ku murango no mw'ijoro. Baca barambwira bati, inkuru bampaye ati Bujumbura, Igitega hamwe no mu bindi bisagara, ati n'abarya abantu basopa mu mifuko ntibakibaho. Ibyo byabaye igihe umwe muri twebwe yibagirira amahera menshi mu buraro yari yarayemwo, ariko mu nyuma baca barayamuzanira. Haupo. Hoja hiyo iliibuka baada ya mmoja wetu kusahau hela hotelini, halafu zikaletwa kwamba umesahau hela zako.